Croeso i'r 5yd arddangosfa Gwobr Lluniadu Cyffin Williams yn Oriel Môn. Mae'r arddangosfa wedi cychwyn yn 2009 a hon ydy'r 5yd arddangosfa da ni'n gael flwyddyn yma. The prestigious Sir Cyffin Williams Drawing Prize was established by the Trust as a tribute to the support Sir Cyffin gave to artists and the emphasis he placed on the skill of drawing. Hyfrydwch i mi ar ran yr ymddiriedolaeth a Oriel Môn ydy cyhoeddi mae Eleri Mills ydy enillydd y brif wobr yn 2021. Yn y llun yma dwi'n trio ail-edrych ar y lle cyfarwydd yma efo llygad newydd ac synhwyro esgyrn y lle bron. Mae y cyfrwng y gwaith yn gyfrwng sydyn iawn. Dwi'n defnyddio inc, Indian Ink D ac Indian Ink Sepia ac yn cymysgu'r ddau inc gyda'i gilydd gyda dŵr, fel bod yr inc mewn mannau yn gry ac yn dywyll ac mewn mannau eraill yn wan ac yn ysgafn iawn. A'r syniad dwi'n trio cyfleu yn y llun yma ydy teithio ar hyd yr hen ffordd yma tuag at y bont, gyda'r haul yn tywynnu yn gry o'r dde, felly mae un hanner yn dywyll iawn a'r hanner arall yn ole ac yn wir yn y goleuni. Wedyn mae'n elfen eitha dramatig oherwydd y defnydd o'r golau. Mi ddaru fi greu y gwaith yma llynedd 2020 pan oedd y byd bendramunogol ac mi oedd o'n amser ansefydlog iawn o'n nghwmpas i, ond mi oedd creu y llun yma yn rhyw fath o gadw fy mhen. Dwi'n credu trawedd gweddill y byd wedi mynd yn lloerig. Fi beth yn meddwl swn i'n ennill rhywbeth fel yma. Dwi'n meddwl mewn onor gallu ennill gwobr yn enw Sir Cyffin, gael bod o'n artist gorau Cymru. Yn cychwyn ges i brief gan fy tiwtor yn coleg i creu darn oeddech chi'n teimlo yn confident am a'r artist o'ch chi'n eisiau dewis a Van Gogh, favourites fi. A dwi'n teimlo oedd o'n neis i wneud o'n black and white am change. Cos dwi'n meddwl mae o'n mwy anodd ffeindio depth mewn gwaith black and white. Ond dwi'n meddwl nath o weithio allan yn iawn. Safon uchel iawn o waith wedi dod i mewn a gam ni gymaint o fwynhad yn dewis a dethol y gwaith. Mae'n gystadleuaeth uchel iawn i ffarch a mae'r person sydd wedi ennill yn llwyr heiddi'r wobr gyntaf llongyfarchiadau mawr i Eleri Mills. Mae'r gwaith, mae o'n symud bron, mae yna gymaint o symudiad iddo fo, mae yna rhythm iddo fo a dwi jyst wrth fy modd efo fo. A mae yna waith gwych wedi cael ei gwneud gan y myfyrwyr hefyd, lle mae yna ddarn trylwyr a manwl iawn. Gwaith pensaernïol bron a hefyd replica gwych o waith Van Gogh a sgiliau gwych gan y ddau ohonyn nhw a potensial mawr, felly dwi'n siŵr bod yna ddyfodol gwych o'i blaenau nhw, felly llongyfarchiadau mawr i'r tri ohonyn nhw.